chini bubagra bo onek chesta nakha. Chesta namani phole kwrwngsa jaga bahai khe thansa khe chwng khlai manai. O piring poroi dopharokno bahai khe thansa o tubui manani bini abono hamung kaisa. Kebo kebo hwnwi mano rajnitik munapha nanani bagwi ba BJP bai thangwi Maharaj bo kaisa pod nanani aptiri hwnwi kebo kebo ani khunjuro khna rwkha. Kebo bo bubagra bubagrano jodio 1949 salni, salni 15 October ni simi o rajyo o tai rajtontro kwrwi kha. However, mo wngkha chini tradition, chini oitijyo, jekunu jatini kaisa kaisa oitijyo tongo. Chini o oitijyono chwng romwi narwknani, ba tradition no romwi narwknani bagwi chwng chini tabukni o bubagra Pradyot Manikya Debbarmano chwng Maharaj hinwi chwng address khai. Tangwi bono leader hwnkha khe abo kok wngo. Tangwi hindi leader sabo dophano borok twi duli chabo. O dopha wngsai, o leader wngsai teibo kuchugo wngkha khe bo. Maharaj Pradyot ni thani kuno kwchak kuphur hwnwi kwrwi. Bo je gorib bororokno, kwrwi bororokno je kuno babe chubanani bagwi bini yak belai no kuwar. Je kebono norok muitu mano jokhon o lockdown wngo, hajar hajar chini borok, Bombay o porinairok, Chennai o porinairok, nini kwbangma jaga porinairokno bo magnano bus bhara, rail bhara rwui chubaikha. Government amtwi khana khlaikha. Government porjonto amtwi khlaiya. Tai chamung nwngmung bili khaitani bo chini Maharaj bwswk jora twi bakbaikha, khlaibaikha. Abo chwng jotono nugo, jotono sio. Ang a kokrokno sana thangya. Tamo khe ang tangwi sabo leader se phano bo teibo leader. Bini thani kuno obab hwnwi sing kwrwi. Chwng jara rajniti leader khainairok chini background khoroksa khoroksa naharwi naikha khe chini tam tongba, chini mungsa kwrwi. O Bangladesh ni phaiwi oro jara montri chanairok, borok se ghus nanai, ghus chanai, karon borokni kunu kwrwi, aboni bagwi borok ghus nao. Maharaj jodi kunu khe kubui thangkha khe rajniti neta ni thangkhe boni thani nanai buya, bo rwna se swrwngo, buini aro nanani bo swrwngya. Kajei o bubagrani logi o, o bubagrani sati tola o chwng thansa wnglainani aboni bagwi se chwng tini kobokna phaio. Takhuk rok bukhurok ang tini oro rajniti ni hoito onek bar ang rajniti khlai phaijak, thaichung sajak ang TSF ni simi phai phaio. TSF ni ani jibono karon theke ang kasawi rajniti dol ang phaikha. Rajniti habwi bibhinno somoyo bibhinno bo nai ang elected wngkha. Ang ADC o ang prosason chaloknani executive member wngnani bo jonogon ano sujug khai rwkha. Phiyaba tini chwng o jagao bachaui nai tangwi tini nong bwskango o kokrokno sanani bagwi chwng tini ma phailai. Wngya khe tini ang takhuk Ranjit Debbarma nogo kwchang kwchang khe achugwi tongwi mano. Jibono onek bar jail khatikha, ha? Kosto mankha. O boyoso ang nogo achugwi tongthini hwnwi mankha. Bihik bwsa twi nai. Tabukbo bini bwkha chorya. Bo tabukbo dophani, dophani hwnwi himwi tongkho. Khe da bul busi. Baksa baksa neta khe tongo nijini sartho, nijini sob kisu, bebak no mankhe manwi nijini family no kaham khai tlangnani apni uansuknai bo tongo. Takhuk rok bukhurok tini o kok se sana nai chwng tini oro kebo bai kebo chwng bulai toklai ni kok bo sana phaiya. Ang thaichingno pura rok sai thangkha. Ei Rabindranath ni murti je Umakanta school ni bwskango je rwjakmani. Bisi ba, bisi chaliya. Abo bwswknai matro dui phalong ta wngnai. Yang Rabindra Bhavan hoite Umakanta jora. Aro se tei kaisa Rabindranath Thakur ni murti. Aboni o Rabindra Kanan aro naidi kotorma khai murti. Tai onek sohorni joto jagano kuna kuni bebak Rabindranath ni murti. Tai kisa Maharaj ni o raja ni Raujya Palace ni bwskango murti kwrwi ba obo kotorma kotorma rwjak. A murti no khela phainai bag, bag twijak. Kaisa yak yak si bwkhak tak nahakhe bag twijak. Phatar borok khoroksa phaikha England ni. Ang bo bai amtwi sajai hinlai phaibru. Tamo raja rok bag da twi hinlai haji. Murti aro nukhai rajbari bwskango kwbang sinai hwnle. Ang ma sakha nugo nono. Chini raja rok kono din amo murti haikhe twi duti kani haikhe tongya. Hinkhe mo sabo soro, hinkhe ang saima khwnakha. Ang nijibo kaham khe saimaya. Mo ki Sadhinota Songrami a Surya Sen da, na Bapsa da da, na sabo tamo ang siya. Kintu o Bamfront sorkaro, Manik Sarkarni amolo omo tisajakha, a itihas ang bekha khlaijak. Chwng tini Rabindranath no chwng hamya khe thangnaya. O master da, nini Khudiram Bose no chwng hamya khe thangnaya. Boni o murti no a jaga rwyawi, tai kubun jaga phano tisai man ble. Tangwi a rajani rajbari bwskang ba abo tisana nangkha. Tei borokni manosikota orono phunugwi tongo. Bini tongmung chamung, bini samung khaitanino bini manosikota phunugwi tongo. Abono sao tini Rabindranath chwng naislemani kok ya. Rabindranath ni kok, Rabindranath ni kobita, abo chwngno tini inspire khlaio, jati bodh gothon khlainani bagwi chwngno teibo chwngno thansa rwo. Botwi tini jara Rabindranath ni 2 bigha jomino pori bai kheno saimaya, ang porikha. শুধু বিঘে দুই ছিল মোর বই, আর সবই গেছে ঋণের শোধ। Kwchama jora tam sakha, আমি শুনে হাসি, আঁখি জলে ভাসি, এই ছিল মোর গতে, তুমি মহারাজ, সাধু হলে আজ, আমি আজ ওর মতে। Orthat Upen ni kok sai tongo. O nwng phainai rok se tabuk, oroni Maharaj wngkha, oro asol tongnai a Upen, bo hwnkhe sikok chwng sikung. O thaichuk bwthai, thaichuk thaisa khojana thangsa hwnkhe, abo romjagwi bo hai hwnjago, sikok hwnjago. Aboni bagwi Rabindranath no 2 bigha jomi no ang waisa uisu pori naikha, agi pori phaimano muitu mankha khe, ang mar khe bwkha nangjago. Obo kubui kok. Je boni o kobita, tumungno chwng chini sao khiklai rwkha khe, chwng o Upen ni kwpal hai chwng wngwi tongo, takhuk rok bukhuk rok, o Upen ni kwpal hai chwngna nangya. Chwngbo borok hisabe, o jati hisabe, o Tripura rajyo joto bai soman bhabe chwng tongna muchungo. Tini nainai di, chini oro tini discrimination, orthat boisimyo hai klaio, botwi boisimyo, thani Agartala ni simi Bishal Bazar norok lama phainai di, bwswk dorkhe lama kaham. O Golaghati ni yang Takarjala lama nai, eko no mokol bwskango no o lama ni obostha. Ei Takarjala ni simi Gabor dilai yang jokhon Jugendra Nagar jora phaino lama ekdom hamya. Tangwi maximum chini borok laisu thanglaio. A jaga wngya nangya. O kok se sadi tini, jara tini sorkar o tongnai, tini IPFT, BJP tongna ang kok thani koijago. Norok omno somadhan khaidi, jatini sikha dikha, o tinta jinis no gurutto rwna nangdi. Communication, jogajog, health, sasthyo ni, tai bobo kha khe water supply, drinking water, aborokni. Sikha, aborok belai kheno nangkukgo. Tini nainani Agartala sohor khaio kaham twi nungnani sujug mano. Ani kamini amchaio ang sujug kwrwi. Chwng sana naio, borok tumungno sei rokom facility manwi tongkha khe, ani kamini amchaio ba tini khlaikhe ang naio, jodi tini o Bishalgarh fire station tongkha khe, ani o Golaghati thangwi kwrwi, ani takhuk Ronimo poriskar salangkha, ei koyekta din age Takarjala khamo, chini manoniya montri oroni, manoniya NC Debbarma phainai, bo nai thangbaikha, visit phaikha. O bosorni January maso 10 tarik, Bidyahati khatro, adino ba ang thango, bo thangwi songyo, aphuru bo kok rwjak, tamni kok rw, je oro fire station jeske bananai hinwi jai. Kintu 1 bochor katate wngwi thangkha, bina kok rwmani mungsabo nangya, mungsabo chukya. Takarjala khamkha, takhurok bukhurok norok nugwi tongo, omo bo kok rwmani abo kok rwphuru nangno. Chwng omo sini se naio, je chini bororokni bagwi, unnoyonni bagwi, norok tini o sorkaro achukjak, o sorkaro achugwi je norok khlai mano, abo khlainani norok dorkar tongo. Kintu tini o sorkaro achugwi simi jodi Tipraland simi hinwi chirigwi tongwi, o unnayonmulok samung tangjakya khe achugwi tongwi nwng sudu godio achugwi tongma simi sao tei kichu kwrwi. Ar omo chwng sao, chwng Tipraland no oppose khaio, Tipraland no chwngbo support khaio. Borok Tipraland se teibo kaham, abo se naio, chwng naio, ei je TTAADC, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, aboni khomota bwswk chwng tong. Ang niji tongwi phaijak, ang aroni prosason tongwi phaijak, belai koron bepar. A jaga o power ni kisa phano rwjakya, chwng sana naio, ei rajya sorkarni 27 ta doptor tongmani, abo ADC o 27 ta doptor rwjak wngthung, na tabuk bo rwjakya. Kajei, chini borokni unnoyon bopti khenai, takhorok bukhorok, chwng sana naio, je chini unnayonni bagwi, ei ADC ni ekmatro rokha kobos chini tongo. Chwng ADC ni rokha kobos ni bagwi, ADC ni teibo more power ni bagwi, chwng dabi khlaina nango. Chwng hwno Boro Territorial Council hai tumungno chini oro khlai tongkhe, chwngbo a benefit chwng manwi mankhamu. Kintu dukher bisoi, tini jara oro tongnairok, sorkaro tongnairok phano hwnwi, o beparo borok kunu kok saya. Sobche dukher bisoi, ei ADC no teibo tola khiklai mano, omo se sei bigoto sorkar tongnai, je Bamfront sorkar tongnai, borok jebhabe khlailangkha, o sorkar o 3 bochor ni manthai, se oboni kunu unnoyon chwng nukya. Kajei takhurok bukhurok, tini ang oro lomba chowra, bakma kolok ang sana thanaya, ang oro sana naio, ADC no teibo khomota bari rwnani bagwi, ADC no chwng teibo powerful khlainani bagwi, chwng teibo chwng dabi ma khlainai, aboni bagwi se chwng thansa nang nangnai. Chwng jodi o generation no, o generation, phai tongnai generation ni bagwi se chwng kisa ma khlainai. Norok nukbai de tini chakri kwrwi, chakri maya. Ang muitu mano, sei jot amol, 1988, 1990 sono, jokhon chwng power o tongo, aphuru borokno nwng nwngno chakri rwo, tabuk norok nukna, kebo norokno nuglak, norok chakri manmani, hoito chakri manwi mankha, bising bising jara, khub gonisto montri ni family bai kwrwngwi tongnairok borok mankha. Nainai di tabuk, ei Tripura rajyoni je obostha, ei 10,323 ni jon borokni bagwi kokno norok uansuknai di, abo samni dos, abo thana sorkarni dos. Aphuru chwng chirikha, ei 10,323 jona je sikhok niyok nitino TET ni bisingtwi twlangdi hinwi samani, orthat eba Teachers Eligibility Test no bono, abono TET. Nini Maharashtra, nini hindi Madhya Pradesh, nini hindi Bihar, onyanyo rajyo o TET ni madhyome twlangkha. Aro kono sathakya wngkha, othocho Tripura rajyo o hwnkhe 10,000 pura o 323 jona borok sathai. Karon o ain ni bisingtwi twlangya. Sudu vote manani bagwi abo khlaijak. Tini o borokni obostha tamo nai? Takhurok bukhurok, chwng uansugo, o 10,323 ni bisingo sudu ang nai simiya, a jagao chini borok tongo, o chini borokni bagwi tamo bebostha nanai, chwng sao, bongno alternative je kunu ekta bebostha khlai rwnani bagwi. Takhurok bukhurok, obono chwng tini sao, ei tini sorkar je Bamfront thangmani pore, tabuk je BJP, IPFT jot sorkaro, borok bo kok rwkha, bongni bagwi alternative kisu khlainani bagwi. Till tabuk jora kunu khlaijakya. Kajei chwng tamo hwnai, oborokno kok simi rwo, othocho o kokni kunu tabuk karjokori khlaijakya. Aboni bagwi chwng naina nango, o sorkar tabuk jebhabe chalogwi tongo, obo chini borokni bagwi bwswk jora tei kaham, bwswk jora tei hamya, ang nijini bukhuk bai abono saglak. Tini jara jonogon tongnai, jara tini kami amchai tongnai, grame gonje tongnai, borokno bo bichar khaidi, je o sorkar chini bagwi bwswk jora twi kaham khai, bwswk jora twi khaikha, abono norokno tabuk nwng liya khaisidi. Kajei, ang tini o jora twi no sana muchungo, chini bubagra, chini Maharaj, bo koyekdin bisingo no bo phainai, bo soitan susoni bagwi, bo Tripura tini sapai ako,